Assalamualaikum sob. Kali ini Sobat Dapur bikin kue kering yang praktis banget, yang cepet, yang simple, tapi rasanya ini lumer banget di mulut. Wah wow, ya, cocok banget buat Lebaran. Kita nggak usah beli karena ini praktis, cepet, dan enak. Oke, langsung aja yuk kita buat. Jadi di sini ada margarin, ada 180 gram margarin yang akan kita campur dengan gula halus 80 gram. Di sini Bang Sobat akan mixer menggunakan profesional hand mixer dari Idea Life. Kita mixer sampai gulanya larut. Kemudian kita tambahkan satu kuning telur dan kita mixer lagi sampai semuanya ngeblend ya sedikit pucat warnanya. Oke. Sekarang kita masukin terigu 180 gram. Sebaiknya diayak supaya nggak gumpal. Kita masukin juga susu bubuk. Di sini bang sobat gunain susu bubuk sasetan, ya satu saset. Kita ayak juga dan tambahkan maizena, ya tepung maizena 50 gram. Semuanya kita ayak udah selesai langsung diaduk ya kita aduknya ini nggak usah berlebihan sampai tercampur rata aja ya udah tercampur rata udah ngeblend gini tinggal kita masukin ke dalam kantung segitiga ya karena ini akan kita semprot ya jadi nggak pakai dibentuk nggak pakai ribet-ribet ini sebentaran itu jadi kue keringnya nah ini bang sobat semprotnya menggunakan squid ya di bentuknya bergerigi kayak gini. Udah, tinggal disemprot-semprot aja. Ya, nggak nyampe setengah jam ini udah jadi banyak. Ya, karena nggak dibentuk-bentuk gitu kan. Tinggal kita oven sob. Nah, ya di sini Bang Sobat menggunakan oven dari Idealife Life. Ini open listrik ya. Sangat praktis. Kita masukin dan kita oven dengan api atas bawah. Suhunya jangan panas-panas, cukup sekitar 150 derajat ya atau 140 derajat dengan durasi 25 menit. Temernya bekerja setelah 25 menit, di suhu 150 derajat ini udah mantap, udah jadi tuh ya. Warnanya udah kuning keemasan dan renyah nih. Selanjutnya kita akan kasih coklat ya di sini langsung sobat gunain coklat DCC yang akan kita steam dulu 100 gram ya cukup ini. Setelah larut langsung kita celupin kue sempritnya seperempatnya kita susun dulu biar coklat DCC-nya kering Kalau udah kering, tinggal dimasukin dalam toples. Oh, mantap! Oke, okay, sampai ketemu lagi di resep berikutnya. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.